masuk semua. Keadaan yang bangsa itu. Kalau lagi Ahin itu. Pasal pilih nanti dak jatuh langsung juta kelamang nanti episode partisipan nanti mai kami pona putak nang him dan nang kanun pakai. Ini kene itu la 6 Foundation Day mo inquiry si pen inquiry ke Tom An. Nilitum dak japra langsung si amai pedo populo la solam si pini ke cingwai. Tangke tangko anan mundak cetong isa. Nilitum pamatha ke chuning ke bang suri Tom Kep ke so secho la si pini ta hello West Karbiang long peng hello pe ka pahapu peng ke wang kompo ong edaji mene ba di mahasau pendak ong edaji mene seta lapu na tu bang ke de bok thuet lo pot pini ta suri Tom Kep ke lapar ke kome kali dia ji puse mathalo ni tu. Tangke sar non social media lo si kecetang klub bangso putak aplikasi bitim lah bangso putak dan him dan kadang long rapan Klar-Dak alam kepan pun ikat. Dake APHLC pun nak A tawe B tawe dake APHLC pun anak la APHLC Central Committee tu kopi ma kapin chong itik kopi aken kam si kece yorma la so angbong si la APHLC an kece yor bom lu an par ke akapre ke tum ke claim la ke APHLC ni tum Central Committee tum chini don de pin beng ke claim po bang ke hala ke APHLC a committee pen le claim kali lo hala ke Lang desa. La bang ente non la antong ki Kathar sar tu la bangso la long walk justice ko la so putak pakan Central Committee pen kita kali puai petalang tum nonan tami la bangso dai mek deng pon bom lang so putak kilo sar pu nili tum ke pulo la ke APHLC kali dia no ke la ke ni tum me deng de det ke la son program ke ate ke deng ya kam ta videt lo no mat ke ni tum case ta file to et lo case file eta bang council tum ke claim nangi order ta dulo high court pen ada claim clear ta posi non ke claim nahi ke election hai nahi lana lo atheman itum election hai hedet posi ni tum hala ni tum ning ilitum rat atum ning ki hanga teng pe claim long ledet lo ke di ke chairman than nahi pe than long ledet lo non anda than long ledet bom lo ke than long yi gali bang BJP tum ke ako ke chia tum phan hala NRC long amen ka vi tum phan da ke thap dun thua kamang si ke claim bang ke la pen karbia tum mangya amen ko pe thap long ledet je phan si bang men ke thaba porta December isi pen January ne kepan pichotan na lo abidong la son kali voter list lo amen je thabdun long e kaida je thabdun long nangji sita bang inkir check lo ing long so tum phan amen ba je thabdun long le det je phan se claim lo lagi claim ji polote ini tum ason ka pre ka program leke enangi kali lo hala amen ka pa thabdun je phan se jasmen ne tum la se claim lo la pen hala dak amen i thab ake chok che pen amen ke je thabdun do hala tum amen against abirudhe objection submit nangji po bang se akam lo la sini tum la si claim la ke long walk pen lagi unji ka lilo la bang ke tok pen si ka submit nangi la bang ke la puyo la sini tum la si claim asong na pre claim rong la te chok che det po ke claim nangi ho si ko pisi claim nangi la so si claim nangi la puyo hala west ana tu ni tu nge rally ta do to et lo ke la yo akam ke pu na tu ta arni si hata long nit ta rally do lo ke ni tum ako arni si ha Dengau den arong ta ako rally do to lo ke son si tu isana tu ta do to bom po la bang ke pu par om look bom nangi po phan chorana lo la bang ke rat tum make i det ji mene po phan bang lo la ke seta ke claim nang ya kam bang ke election hai na la bang lo kam claim nahi ke Tangke sar la tum non la bangso dai mek deng pon bom la ke jong si council pen la thang akam claim alam anh Sara phi pute la tum ge ne claim jong song claim jong chong lo na no claim jong lo ge ni tum hai court case hai det an da hai jong chiplang det lo ge non an ke election ni tum hai det pon lo ge ante la si non MP election ni tum hai na lang MLA election da ko do thule po hala ta hai tu na lang la pen MSC election ta do thule po hala general election bang 2027 si do po yong si la prang yong si ni tum re election na case hai det lo te re election da do tu kok po la prang ta hala so itum chepe hai nahi lai lo claim nahi ke charo ba pe la sa lai lo